Halo, Eda. Lagi di dia Eda saonari? Lagi di jabu, Eda. Boha ro, Eda? Oh, i do. Naeng paboahon do au, Eda. Songon on, unang pola dohot au na marliturgi ate da. Boasa ro gabe songon i, Eda? Boasa gabe ndang dohot, Eda? I ma da, Eda. Hubege barita i marbaju na ijo inna hita. Hape iboto Eda do tangkas ra, so adong bajungku na ijo kan. Ai holan baju na mera i do torus hupangke, molo ndang na mera na abu-abu i. Holan i do hupangke margareja manang na tu pesta. Ndang na sol au, Eda, manjalo aha i, liturgi i. Ba las siap pe rohangku, Eda, tingki dipillit au. Alai i ma, holan hubege barita i, tor kalah semangat au, Eda. Unang ma songon i, Eda. Ai tor tuhor ma bajum na ijo i. Molo ndang pinjam ma jo, Eda, manang sian ise. Eda ba, Eda, na so Eda do manaon. Molo silalap do iba maminjam-minjam, Eda. Ise mangalean iba, na sali-sali do tabo, Eda. Molo pala songon on torus-torus, i dia ilehon halak i. Manuhor inna, Eda. Mangan, Eda. Holan baju ni gellengku pe na baru hubaen di ari Natal on. Nga syukur, Eda. Ba ndang boi songon halak gellengki bagak-bagak bajuna, sai pinomatna ganti. I do da ba, Eda, da anggo laho manuhor na dia ndang tolap au, Eda. I ma, hupaulak ma da, Eda. Tu na asing ma jo lean Eda da. Na nampunangku hian, tu au na asing ma lean Eda. Pasahat Eda da, Eda. Edangku, santabi ma jo, Eda, ndang na manolak au da, edangku da. Tong te ma, Eda. Olo, olo, olo. Asa olo jo donganta i, betak na i so olo manjalo. Olo, Eda, olo, nga beda, Eda, da. Oke, olo, Eda, olo. Olo, edangku. Mauliate da, Eda. Olo, edangku, olo, olo. Bah, so da be, Pak Ucok. Olo. Alai lengke so. I pe dope, ai ise ro donganmu na martelepon i? Eda si Sornop do i. Boha inna? Elean au marliturgi di gareja. Hape hubege baritana, ingkon marbaju nuansa ijo inna, hape so adong bajungku na ijo, na mera do, molo na mera hian boi ma i dohot au. Jadi gabe sundut i ho liturgimi? O, sundut i ma, pinjam ma inna, eda i do memang. Jadi na ise ma pinjamonku, sitik adong ula torus au maminjam ah, ndang sai sude mangalean i da. Eh, tahe. Holan na ndang adong baju ni Mak Ucok on na ijo, gabe disundati inna liturgi i. Ai ingkon marnuansa-nuansa na ijo ro halak i na marliturgi i di Natal ni parompuan on. Boha do tutu i ate. Gabe sio roha ma Mak Ucok on. Tapi sai balga rohana naeng dohot marliturgi nian. Alai tong ma, holan ni angka baju-baju na warna on marnuansa on. Boha do baen nuaeng ate. Las do roha ni molo dohot inanta ni marliturgi maju tu jolo. Bangga do iba.